Pamiarsa, penerimaan peserta didik baru tingkat SMA SMK warsa 2023, 2024 digelis kabungkah. Anutin galah pendaftaran PPDB warsané mangkin inggih punika mamargi ngawit 21 kantos 24 Juni. Ketua Musyawarah Kerja Kepala Sekolah MKKS SMA Kabupaten Bangli Ketut Adel maosang, pamargi PPDB tingkat SMA warsané mangkin nénten wénten pabinayan sareng PPDB warsané lintang. PPDB kapah dados sawatara jalur, inggih punika jalur zonasi antuk kuota 50%, jalur perpindahan tugas orang tua wali 5%, jalur afirmasi saha inklusi 15%, jalur sertifikat prestasi 20%, taler jalur nilai rapot antuk 10%. Sisia sida nglaksanayang pendaftaran maksimal nglintangin tetiga jalur antuk sinarengan PPDB kamargiang nganggé sistem online. Raris ring Kabupaten Bangli, wénten lima SMA negeri miwah asiki SMA swasta sané pacang nglaksanayang PPDB. Saking kawéntenan nem SMA inucap, daya tampungnyané kantos 1.386 sisia anyar. Kepala Sekolah SMA 1 Kintamani ngawewehin ring sajeroning nyanggra kabungkahnyané galah pendaftaran PPDB, paiketan dané sampun nyiagayang posko PPDB ring sekolahnyané daweg awuku sané lintang. Posko puniki kasiagayang silih tunggilnyané kaanggén ngayahin krama sané kantun muatan informasi ngeninin indik PPDB. PPDB warsané mangkin SMA 1 Kintamani nyiagayang kuota 324 sisia anyar. Kuota sané kabungkah anutin wilangan sisia sané lulus salami taun ajaran pinih ungkur. Dayu Swasrina, Bali Post.